kaibigan, game 2 na. Game 2 na ta sa ang battle of Class B. Team Guadalupe versus Team Toledo. Bidaw kang Team Toledo sa game 1, kini game 2 na. On this backpackan event here in Panoy Consolation, Cebu is sponsored by Balabas Family and Boss Victor Maglasang. Mao na itong sponsor ha. Organized by Panis Jomar Jojo Jimboy under Jomar Roma Promotion. 2-0 na itong score, 2-0 in favor of Team Guadalupe. Team nila ni Jomar Darlen og ni Santoy. Good item delivered by Santoy. 3-0 na, 3-0 sa ato ang game to ha. Kaya servisyo Jomar para 4. Tok po ni Jeffrey. Ang iliwag ng Santoy. Agi! Grabe ha. Brini King nga yun. 3-0 ha. Servisyo Jeffrey. Suara the Black Panda. Ernie. Ala. Ernie again. Jomar. Answered by Ismail. Hala kariha. Side out, side out. Kini 3-0 ha. Kini para 4 ni sa Team Guadalupe. Santoy. Go. Allah. Grabe. Yun o. Goodbye na. Goodbye Philippines. Naka dia. Adios. Patria Dorada. Tabang na, tabang. Roma. Tabang, tabang. Inagid, managid. Ernie. Servisyo Ernie. Lah. Ernie again. Binato si The Black Panda. Yun o. Gitabangan si The Black Panda. Na Jomar, mi boss. Gipato sa Ernie. Mito magahi ay ilawang tahan nila mo Ernie. Di na madawat sa ahensya dong. 3-0 ha. Atong score in favor of Team Guadalupe. Servisyo Darlene, The Black Panda. 4-0. Servisyo Darlene. Ede. Win 5-0. Servisyo Darlene. Agay basang-basa ni Jeffrey. Side out. Here comes Ismail para uno. 5-0 ha. The Black Panda. Ito na. Lah, Jomar Roma. Nice defense coming from Team Guadalupe. Lah, on the attack ang team. Countering. Ismail out ball. 5-0 na sa score. Primero 6-0. Lagi. Sige lang. 0-0. Wala ko pre. Jomar. Ernie. Jomar. Ernie again. Out ball, out ball. 6-0 sa score. Puli-puli lang 0. Dahil sila ko bumili. This halftime is brought to you by Maricel Antone, the crunchy and tasty. Maricel Antone Chicharona, mapalitan ninyo sa Poblacion Karkar, sa Maricel Antone Store. O gang Arnoco ono Disco Mobile, basta Disco Arnoco. O gang Infos Kids Artware mga igan ha. I-search ninyo sa FB ang Infos Kids Artware, the coolest clothing line in town. City 0 na. Agay, gibali-balian yun ang Team Toledo. 8-0 na, 8-0. Kinip. Sa ang Nidaog ay 2-1 standing. Dakdak na kuduha ang Imbinos na. Nidaog. Noibi
Bisero. Kini para Jis. Shantoy, overhead. Jomar. Jomar ang Shantoy. La. Pindot na pagkatirang Shantoy. Job well done. Gigag Shantoy. Ang YouTube yung sir. J0. Servisyo Jomar para 11. 11-0. Wala, kidali-dali Jomar ay. Ipaspas ang Jomar. Kini para daog, para baus. 11-0. Ay, Garlin. Game ball. Game ball, minaog ang Team Guadalupe sa game to. Ano natay decision game 3 mga igan. Coming up next.